Nimbag nga aldaw tayo amin itinaga niya po tayo nga Hesus Kristo. Dahito man ni Brother Dars iti dahito nga Grace Teacher Channel. Ket iti dahito nga programa apan tayo talantanon ken ipalawag dagiti kang runaan nga banbanag a makatulong kada tayo iti na espirituan nga panagbiag. Ket saan tayo met nga lipatan gagayem ken kakabsat iti panang suporta daytoy nga nanumo nga YouTube channel tayo. Ket iti daytoy nga gundaway, tibanag nga pantayo talantanan ket tuloy matlaeng iti napalabas nga adal tayo may panggap iti pannakaisalakan. No nga rod iti pannakaisalakan ket gapo iti parabor. No dayta iti ebanghelyo ni Kristo nga pakaisalakanan. Kas ano nga rod no iti maysa nga tao rejectaren na dayta nga ebanghelyo. Ulitek gagayem ken kakabsat iti saludsod. Kas ano no iti maysa nga tao rejectaren na iti ebanghelyo ni Kristo. Kinagpaysuna awan iti dadduma nga sungbat na daytoy nga saludsod gagayem ken kakabsat no saan nga isuna ket saan nga maisalakan. Diba nagdagsin kakabsat daytoy nasao ngem kinagpaysuna dayta iti kinapudno. Ulitek kakabsat no iti maysa nga tao ket rejectaren na iti ebanghelyo ni Kristo saan nga isuna ket maisalakan. Apay kaputa iti panang rejectar iti ebanghelyo ket panang rejectar mismo kini Kristo. Ket malaksid kini Kristo Jesus awanen ti dadduma nga pakaisalakanan iti maysa nga tao. Akas kunana iti San Juan kapitulo 14 bersikulo 6, siya pidalan ti pudno ken ti biag awan ti makapan iti ama no di magnakanyak. Insungbat ni Jesus. Kunana pa iti Aramid kapitulo 4 bersikulo 12, isulaeng ti pakasarakan tayo iti pannakaisalakan. Iti entiro alubong awan sa bali anagan nga inted ti Dios kada tayo a mabalin tayo nga pakaisalakanan. Daytoy dakdakamatin na ditoy gagayem ken kakabsat itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Isua kadagitoy nga binasa tayo awan sa bali nga pakaisalakanan na dilaeng ken Jesus. Ket iti panamati ken Jesus saan abasta nga panamati iti anyaman nga banag nga maipapan ken Jesus no diket panamati no anya iti mensahe ni Jesus. Dayta iti ebanghelyo ni Jesus nga may explain iti Biblia nga ebanghelyo iti parabor. So ulitik kakabsat, masapol nga aklunen tayo daytoy nga ebanghelyo ni Kristo tapno maisalakan tayo. Gaputa iti panangrejektar iti ebanghelyo ken panangilaksid iti naramid ni Kristo iti cross. Daytoy kakabsat. Kahit kung nga mirisin tayo daytoy nga banag nga iti panangrejektar iti ebanghelyo ni Kristo ket panangrejektar no anyaman iti banag nga naramid ken ka ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti cross. Ulitek gagayem ken kakabsat. Iti panangrejektar iti ebanghelyo ket panangikat iti pateg iti inaramid ni Kristo iti cross. No kunam aga po iti bukod mo nga aramid iti pakaisalakanam awan iti dadduma nga rejectarem no saan adya inaramid ni Kristo Jesus iti cross. Laglagipin tayo kakabsat no anya ti inmayan ni Kristo ditoy lubong. Inmay ni Jesus ditoy lubong ang nagbalin nga kas kadagiti pinarswana nga tao. Inbaba na iti bagina manipod iti panagbalin na nga Diyos. Numampay mabalin na ko mga saan nga sagabaen, dagitoy nga rigat ngam pinili na nga sagabaan. Pinili na a rejektarin isuna dagiti mismo nga tattao na. Pinili da nga uyawin da isuna. Pinili na aparparigatin da isuna. Pinili da a papatayin da isuna. Amin dagiti nga banbanag, pinili na apay, tapno itrabahuan, iti pannakaisalakan mo.
Isu ano ko na mga gapo kadagiti imbag nga aramid mo, gapo kadagiti sakripisyo, gapo kadagiti kinabayag iti pinagsilbim, ket dayta iti banag nga pakaisalakanan. Awan iti patignakin ka tinaramid ni Kristo. Winuhaan mo nga mabigbig iti naramid ni Kristo para ken ka. Kas kuna nagarod iti taga Galacia kapitulo 2 bersikulo 21 kuna na ditoy, diak iwaksi ti parabor ti Dios no mapalintag iti tao iti sangwanan ti Dios, awan nga rod serserbi iti ipapatay ni Kristo. Isu daytoy iti pagsinabalian iti by grace ken by works nga sursuro. Iti by grace bigbigbigem iti naramid ni Kristo para ken ka. Iti by works bigbigbigem iti naramid mo ken aramidem tupay anang nangruna kumpara ti naramid ni Kristo para ken ka. Iti by works ket maipanggep no kas ano kadakkel ken kapintas dagiti banag nga inararamid mo. Iti by grace ket maipanggep no kas ano nga kadakkel, no kas ano iti sakripisyo, no kas ano nga kapintas ginaramid ni Kristo para ken ka. Iti by works nakaasa ka kadagiti banag nga inaramid mo. Iti by grace, makaasa ka iti banag nga naramid ni Kristo. So nga dayta kakabsat, iti nagpagsinabalian, iti by grace, ken by works nga sursuro. Maudi, nga kayat ko nga talantanen, iti daytoy nga gundaway, kayat ko nga maawatan nyo, nga iti panangawat iti sabali nga ebanghelyo, ket panangilaksid iti pudno nga ebanghelyo. Ulitin kakabsat, kaya't kung nga dakamatin daytoy, ta importante daytoy nga banag, nga masapul nga maawatan tayo. Nga iti panangilaksid ti ebanghelyo, kat saan laeng nga intuno direkta nga laksidem iti ebanghelyo. No diket apaman nga inawat mo, iti sabali nga ebanghelyo, nilaksid mon, iti pudno nga ebanghelyo. Paitibukod ko matlaeng kapaliiwan kakabsat, obserbasyon, adu dagiti tattao nga iti pinagkunada, ebanghelyo iti parabor, iti patpatsyenda. Ngem, awaten damat, isursuro dapay, dagiti nagad adu nga sursuro nga titurong na ket ebanghelyo iti aramid, wenno work-based salvation. Ngem daytoy iti bagak, iti kanito nga inawat mo dagita nga sursuro at iturong na ket ebanghelyo iti aramid, linaksid mon iti ebanghelyo iti parabor. Kastoy iti sitwasyon dagiti taga Galacia, idi panawon nga sinuratan ida ni Apostol Pablo ijay baro nga tulag. Anya ti kuna ni Pablo kadagiti taga Galacia? Nagniningning kayo na iya kunana. Apay nga nakuna daytoy ni Apostol Pablo? Apay gaputa mismo nga ni Apostol Pablo, isu na nga mismo tinangipalawag, personal nga nangipalawag iti ebanghelyo kadagiti taga Galacia. Ngem iti udi, iti pinmanaw ni Apostol Pablo, naglakat ing kastada nga inmawat iti ebanghelyo nga daduma. Laglagi pa tayo kakabsat nga dagitoy nga taga Galacia, saan da nga direkta nga rinejektar iti ebanghelyo iti parabor? Saan? Nudikat, inmawat dalaeng iti ebanghelyo matlaeng iti parabor nga adda iti laok na nga aramid. Isu nga basahin tayo iti taga Galacia kapitulo 3 bersikulo 1, daytoy iti inbaga ni Apostol Pablo kadagiti taga Galacia. Kuna natoy, nagniningning kayo kit din at taga Galacia, siya sino aya iti nangalilaw kada kayo? Nalawag lagaruden ana ipakita kada kayo ana ilansa ni Hesu Kristo iti cross. Saludsudek man daytoy, inawat yu kadi iti espiritu ti Dios, babaen ti panangtong palyo iti panurot iti linteg, wenno babaen iti panagdengeg kin panangmatiyo iti ebanghelyo. Nagmaag kayon. Nangrugi kayo iti baro abiyagyo, babaen iti espiritu ti Dios. Ita kayat yu kadin ti agpatingga, babaen ti nainlasagan awagas. Pulos kadi nga awan serserbi dagiti amin nga padasyo, kunak nga adda, inted ti Diyos ti Espiritu na kat agaramid ka dagiti milagro kada kayo.
Aramidin na kadidag ito'y gapu tatongtong palin nyo iti paanurot iti lintag. Wenno, gapu tadumngeg kin mamati kayo iti banghelyo. Ket ita, masapol nga mirisen nyo iti padas ni Abraham. Kuna iti nasantuan nga surat, namati ni Abraham iti Diyos, ket gapu iti pamati na, imbilang ti Diyos analintag. Ngarood, masapol abigbigan nyo adag iti adaan pamati, isuda iti napaypayso akapututan ni Abraham. Impakpakaunana iti nasantuan asurat, apalintigan ti Diyos dagiti hentel babaen iti pamati. Ket naipakaammo iti naimbag nga damag kini Abraham. Si kanto ti aramaten ti Diyos iti panang bendisyon na iti amin sangkatauhan. Kas maudi nga sarita gagayem kin kakabsat, adda iti warning ko iti tunggal maysa kada tayo. Nga isumet laeng iti warning ni Apostol Pablo kadagiti taga Galacia. Makita daytoy ijay taga Galacia kapitulo 5 bersikulo 4. Kunana ditoy, no tarigagayan nyo iti mapalintag iti sangwanan ti Diyos babaen iti panangtong palyo iti lintag na isina kayon kin Kristo na ilaksid kayo iti parabor iti Diyos. So nga kayat na nga sa awen gagayem kin kakabsat no iti may nga tao pilin na iti salvation by works. Kahit na nga sa awen di jay na isina isunan iti parabor. Na isina lang isuna kini Kristo kahit na nga sa awen na isina lang na isunan iti pan nakaisalakan. So nga gyaman na gagayen kay kakabsat iting kay panagdengeg ket sapay kumata adda itinawatan tayo. God bless.